Min kholanga ichan a genthei thoh ham, ichan a hahsatna genthei na to ham ti hi igel phah pi pouvin. Gal kipat na pat na meithal chang khat jong lha kha nailou ho hi chu, tua hi pengpeng ho hi. Inam sung uva hin kidem to kiseiset, nang khuchi nahi, kei khuchi kahi, ti phat nahi tapoi, kanam mite ho. Tua le khat bolkhel na jong kingaidam phat nahi tan. Khat tohkhel, khat seikhel na jong kihetthem phat nahi tai. Kisosel le le a media la kisu viral le le phat nahi talou hi. Sopite ho, tuni khon video chomcha na sem kit u hitin, tuni kho a video sem thei kit ding ahi jeh uvin. Masapen in tabang phat pha eipeu Pau Pathen thangvah in um hen lang. Tuni kho a video chomcha hin sem diu chu thumbnail a jong chu ina mu soh kei diu hin, alim jong kahin tahdoh chun het soh kei diu hin. Video kisem ho hi setna lang sangin aphatna lang joh na kilah u hitin. Eima khantouna lang joh hin ana kivet jiu tin, ana ngaidoh jiu tin. Ase chacha ho chu lah teitei ding ka pou hitin. Eima a dinga apha chacha, ahoi chacha, ikhantoupiu thei chacha ho hi. Kei video hen lang mi video hijongle, min video genthei tah a hin sem ho hi seisetna le kidemtona ana mang pou hitin, eima phatchomna ding chacha hi kilah leu hen. Nam sung uva jong kitona um intin, kipumkhatna, kilungkhatna um inte ti chu masapen a kahin seidoh intin, chukit le leiset kolning lia um kanam mite ho nahiuvin, chutoh le ngailut umtah viewers ho le subscriber ho nahiuvin. Nangho jouse jal in kakipah in Pathen kathangvah in, nangho support na jal in ichan ihung lhung tauvin, ni a ding imacha hina hijongle nangho jal ahi ti hi kahin phongdoh kit in, nabonchauvin kangailutna kajanau salam kahin bol kit e. Tuni nikho in ihin seinom pen u chu thil dang jong ahipon. Ihe soh kei uvin, imu soh kei uvin, WhatsApp, FB, YouTube lah vel a jong viral mama jing. Nasatah a tulai tah a hung, athah beh a hung viral Pu Munjou le Pu Mangneo chungchang a viral chungchang chomcha khat hin sei inge kati. Mipi ahethem lou, agel them lou tampi um diu katahsan in. Ti chun video pat na pat na achaina chan gei ana ngai un lang, ana ve cheh un lang. Amasa in tumasang jep chun nampi a dinga media inei sunsun Kuki media ahung viral. Ihin viral sah kit uvin. Hicheng chu ama bolkhel ahi tin, nasatah in demna ngohna inei kit uvin. Ama phat kichai nailouvin tun athah beh in ihung viral kit tauvin le. Hiche hi igel a ahile chun anommo mama jengin, anommo lheh jengin. Inampiu hi adih atah seidohna thei nampi hitalou ham ti hi nam mipite ho lungthim a hi aging jing khat chu ahitan. Adeh in numei chapang, nunao chapang ho FB lah a sum cheng khat cheng ni namuna ding maimai, nanampi joh lele hih in lang, nangma phatchomna ding bou kivet hih in lang. Thu chang khat nasei khel a kona nampi kilungkhatna ho jouse hi keh thei ahi. Chang khat nasei tohna a kona nampi kilungkhat louna ho jouse hi kipumkhat thei ahi ti hi ilungthim sung uva igel cheh diuvin kadei in ahi. Hiche toh kilhon chun Pu Mun le Pu Mangneo nasatah in ihin viral sah kit uvin. Khat jong kathemmo sah pon, khat jong kathemmo sah pon, khat jong ka-oimo pon, khat jong ka-oimo pon. Ajeh chu ani hon a hi khat jong nampi natong gel, khat jong nampi natong gel. Chu ahi hon. Hijeh a hi mihem kiti chu khatvei isuhkhelna kum hung um intin. Media ihi jongle, YouTubers ihi jongle khatvei iseikhelna kum hung um ding ahi. Isahkhelna kum, isuhkhelna kum hung um ding ahi. Hijongle hichu hi media lah a kiphon lele ding phat hitalou ahi. Inam dinmun ivet na hile, hitobang ho hi, thuneo chacha ho pouva hi, nampi suh viral a, jat dang nam dang ho mu a, seiset le mu neona hinkho a, hinkho manphat mong mong hitalou ahi. Langkhat na sei dingin Pu Mangneo jong, Khuhui editor khat ana hin, jaum tah khat ahi. Chutah le, Kufidia a jong, phat sotpi lamkai lentah khat ana po khat ahi. Aman article ajih chu kavet na hile, khuti lom lom a ga serious lah behseh ding in kamu pon. Huti lomlom a ase asei be, ase asei doh jong kagel behseh pon. Mihem kiti chu ilunghan ipohnat val tengle isei khel chu um tei ding. Chutah le Pu Mon jong, aman jong athilbol natoh ho hi khuti lomlom a mah ding le serious behseh ding jong kahepon. Hiti jeh a khat le khat kihoutoh ngai. Hia hi kikhen thei ihi lou nau, thisan khat laijon khat ihi nau pa hi nam mipi ti ho, chutah le nam dang jat dang ho vetjui thei, ikilungkhat nau pa joh hi nam dang jat dang ho imusah uva ivetsah joh diu pa hi thupi joh ahi. Hijeh hin thusei dan jong ching thei utin, YouTubers kahi vanga chu, nahi vanga chu thu kamoh seisei a, ilunggel ngaito ho, kalunggel ngaito ho po hi kamoh seisei thei hilou hi. Sei ma bang ma chu thu chang khat isei khel a nampi natna thei tampi kiseidoh thei. Hijeh a hi kaching nai, kahe nai, kathem nai, kahaosa nai tia jong hi thu jong hi eima ikisonna pa hi nam mipite mo vetsah sah lou ding aphan ahi. Hijeh a hi kathilbol le kanatoh got, kaseidoh got hi angai ding ho le aja ho, kanam mipite a dinga hi thil phachom kaseidoh ding hinam, thil phachom tah gasodoh thei ding hinam ti pa hi ilungthim a igel masatna thu mo sei ding. Numei chapang banga, numei chapang ngol banga mo penpen a ilunggel ngaito phat seh a seisei jeng ding hitalou. Hijeh hin, ani hon jong koima oimo pou hitin, koima jong themmo chan pou hitin. Mihem chu khatvei suhkhel kinei suhkhel, bolkhel, seikhel kinei suhkhel ding mo. Athupi pen a chu ikihoutoh theilou pau, ikilungkhat theilou pau jeh a hi ijakai hi inampiu sung uva hi hung chavai kha ji. Hiti hijeh chun media lah thusei dan jong ching thei mama u hitin. Chutah le numei chapang ngol penpen ho, thu khat hung lhung, thu khat ijah a imit a imu le adih ham atah ham ti khol masa louva, FB lah pouva, nangho sum cheng khat cheng ni holna le nangho ipi ham views deina maimai jeh in, hiche Kuki nampi hi johdoh ding got hin vel got da leu chun phantin. Numei hile numei um a kium ding, nam thu a kikum lou ding. Numei hile ijong toh kitou thim ding. Nang numei chapang nam thu kikum na ding siki umlou. Nam thu nasei na ding koima nangansi lou. Min nangansi na lou ahi, nakikum lou ding. Min ngansi na lou kikum lou ding aphan ahi. Hijeh a hi keima media kahi nai tin, eima volunteer in kipedoh jongle hen, nampin ingansi lou ahile, eijong thip beh beh kitou thim ding ahi. Hinge iam ta nampin, hichen bol u, hichen sei tu, tun hiche bol taute ti phat lou. Nahina pa chu podoh inlang, nanam mipi tia dinga ipi phachom naseidoh them, naboldoh them, natohdoh them, chuteng chule thil kiti hi aphat um soh kei. Chulou sin phat nei in. Thu jong sei phat um in, lang sah phat um in, lam phat um in, tou phat um in, ijakai in phat nei soh kei. Hijeh a hi tu idinmun u toh kitoh a hi thusei, lasah chih thei ngai. Hindan jong chih thei ngai. Media lang tham le pao dan jong chih thei ngai. Tu khang a hi, tu phat na hi, nang khuchi nahi, kei khuchi kahi ti phat ngai talou be. Hiti hi chun khat bolkhelna ho hi kingaidam thei lou va hile, ipi ham laijon khat ihi nau, ipi ham thisan khat ihi nau, ipi ham sopi khat ihi nau, nam khat ihi nau. Nang khuchi nahi, kei khuchi kahi ti phat hitalou hi sopite ho, kanam mite ho. Muntina um kanam mite ho. Chapang cha kahin, hijongle ilungthim a hi seilou ding kati hijongle kalungthim a kapohnatna um jeh a chu kahin sei hin. Ana gelse pou hitin, nang chapang nahin ti vang le akhoh pon, kalunggel kasei hin na. Inam dinmun u hibang, thi le hin kikah a hinkho iman lai tah uva, eiho le eiho hitia hi imalou themthem a, ikijumso diu, ikinah diu, ikikapto diu, ikithato diu. Jachat umlou ham, kanam mite ho. Inam dinmun hi geltoh chet leu hen, khat le khat kikatopi phat, kikoito phat ta chu, kilungsetto phat. Nadam hinam, iphat phat na hinam, Tua hi ipi ti diu tam, ti kiti phat ta chu. Nang khu chi nahi, nang kei hichi kei kiti phat talou. Chutah le, ami takip in jong nam thu hi mo sei sei dau hitin. Nam thu sei ding lamkai tampi nei nauve, aching athem. Eiho sei a nang le kei sei macha kidoi ding macha umlou. Ito mu nang lamkai ha dem dem a sei sit sit di phat hitalou. Mihem in itoh thei kalval a hi thil bol lou ding, isei thei kalval a hi thu sei got lou ding apha ni. Nam level hung hi phat le, mi asei ding lamkai le bo tampi um chu, aching athem mi tampi um chu. Amahon hin bol uvin tin, aphai tile, ijui diu, aphapoi tile, amahon lung hin ngaito kit na ve to. Koi, ijat nin, eihon lang hin, angol le, akhuti ti jong leu hen. Nam lamkai khat, public lamkai khat kiti chu, nang le kei sanga themkhat chingju jep te dingin katahsan. Ase apha jong ahet khen te ding katahsan. Adeh numei chapang ho nam thu a hin hung kivel kum hih uvin lang. Chutah le Thadou Kuki thu nang boi tapou te. Aseina ding lou mai thu sei ngai. Inam dinmun avet nai le, chapang cha hijong leng, pohnatna lentah kinei in. Galmun a um ho, gamgi china um ho, gam ingahpi ho, eidem kit uvin, eiseise kit uvin. Min khulanga ichana genthei thu ham, ichana hahsatna gentheina to ham ti hi igel phah pi pouvin. Gal kipatna patna meithal chang khat jong lha kha nailou ho hi chu, tua hi pengpeng ho hi. Mi aji acha, asopi unau, anu apa, angol ngai tahtah, ngailhi keu a, gamnoi thingnoi genthei tah hin khomang chu. Langai nang le kei pi ngol penpen phat hitalou. Hijeh hin iboinau pa hi, khat le khat ikihet them to lounau pa hi, hiche pa hi sutoh masa leu hen, nampi u damna hung kipen ding ahi. Nang le kei sei vanga nampi dam ding hilou ahi. Chung Pathen lung ito lou va hile, inampi u hi, ijat nin Pathen in isemtoh pi got nung le, Pathen lung ito lou va hile, ijakai lah mang thei. Nachan ding chu, nachan ding sa, namu ding sa, imu ding sa, igalmi teu pe thei. Midang ape thei, kol a vai pe thei. Hijeh hin, media le thusei dan ching thei utin. Chutah le, a viral ding kichu pou hitin. YouTuber si vangin jong thu mo sei sei pou hitin. Mihem in itoh ding kalval thilna hi toh lou ding. Min ingansena lou a kum kikum lou ding. Min ngansena lou a hi, sei jong sei lou ding, sah jong sah lou ding. Koima nganse lou beh a, eima le eima ihung kivolunteer ding le, khat in eiseise ding le, eima le eima lhasetna kikipe hin, lunghanna thangtomna kikipe hin. Hijeh a hi, min inganse ahung hitah vang le chun, seithei seimo kahepoi, idindoh a sei ding jing. Hijeh a hi, nampi boina, koimacha nganse lou an, eima le eima kivolunteer a, koimacha nganse lou a, eima le eima ivaikon jiji uva hi. Khat le nin eiseise lou, eidem teng le, ipoh jou ji lou pau hi. Hiche pa chu boina. Hijeh hin, eipi le ama lama ahung kipedoh a, nam natong a ahung kigel ta ahile, koiman nganse hen lang nganse tahih jongle, athusei hi adih ahile, chepiu hitin, thudih thutah hi chepiu hitin, kisupport to leu hen, nampiu damna hung pen ding, nampi kinepna kol ni, Pathen in nikho khat le eihin musah thotho diu ahi. Hijeh hin leiset kol ning lung ka nam mite ho, adeh in gamnoi thingnoi a um a, ngailut tah le jaum tah, nam pasal hangsan ho jouse, Pathen in naveng uvin tin, Pathen in naching jing u hen lang, Pathen in nadammo naveisih u nahetpeh jing u hen lang, hangsanna, thahatna nape jing u hen lang, nangho jal a hi nikho khat le nampi kinepna kol ni hung soh tei ding ahi ti hi nanam mite hovin kahin kineppi mama jing uvin, Pathen songin vaikon jing un lang, Pathen songin vailhung jing un. Nanam miten kahin kineppi nau hi hin sumil lou jen un ti chu Mins Kuki Zalengam Vlog channel a kona achaina toh goma kahin sei ahin, hichun isei ma banga chun inam sung uva hin kidemto kiseiset, nang khuchi nahi, kei khuchi kahi ti phat ahi tapoi, kanam mite ho. Toh le khat bolkhelna jong kingaidam phat ahitan. Khat tohkhel, khat seikhelna jong kihetthem phat ahitai. Kisosel lele a media lah a kisu viral lele phat ahi talou hi. Ahithei le choi ngau tin. Hileu hen inampi hi damna, kitona, kilungkhatna hung hi ding ahi. Gal le tol inei uvin. Athi amang ijat um tam. Nang le kei chalai a nomtah i um a, ipenpen vanga a insung mi athi amang um ho kha nageldoh kha ji lou. Tu dinmun a jong galmite khat na mi athi hing kahin lamkhen nailou chun. Media lah a thi tai tin hung kitahdoh le. Tulai hi media khang, AI khang hin thu kisei ho hi mo tahsan a media mo dop lutlut jing phat hitalou. Kholtoh dom ding. Adih atah hetchet dom ding. Ateng chule ibol le bol ding tina ahi. Hijeh hin nang le kei insunga alhun nailou vang ahi. Nikho khat le nang le kei insunga lhung mo hilou hi. Tua hitobang tu insung mite ho dinmun ding dan le alunggel ding dan iga ngaito peh ahile, nang le kei dinmun ding ga kingaito le hen, chan gei a hahsa ding. Athi mang tampi um tauvin. In le lou, gam le leiset jong tampi chan tauvin. Hiche lai hi eiho asunga hi ikinel nel u, ikibung khan khan nalai diu. Galmiten ibolnau pa hi pohna lungthim khat cha inei nailou ham tuni chan a. Kilungkhat phat mong mong ahitan. Kipumkhat phat mong mong ahitai, kanam mite ho. Hijeh hin kiseiset kidemtona ho hi pailhau hitin, kipumkhatna, khat le khat kitosotna, khat le khat kisupport tona in ilunggel siangkhom u hitin, ilei le kam siangkhom u hitin, ikhut jung u mangja khom leu hen, nampi a dinga damna hung hi ding ahi. Hijeh hin media lah hin thusei dan ching thei u hitin. Hiti jeh chun, leiset kol nem kanam mite ho jouse, mi bang a ching a thi bang kahipon. Chihna le thepna sangtah tah nei jong kahipon. Hijongle media iman pau le gal inei sung uva ihin dan u, ichonchan dan u pa hi igel a le pohnat um mama jingin. Hiche kapohnatna jal a chu kei seh seh kahipon. Kei sanga ponau tamtah i um diu katahsan. Hiche jal a chu chomcha video kalunggel share kahin bol ahin. Comment a nalunggel cheh u hin seiyuvin lang. Video patna patna chaina chan gei ngailutna neitah a hin ve a hin ngai ho jouse, Mins Kuki Zalengam Vlog a konin kipa thu kahin seiyin. Isei khel um a le Pathen min kingaidam u hitin, isei khah ho nampi a dinga phatchom isei doh ahile Pathen in nampi kilungkhatna kol ni, kipumkhatna kol ni ihin sohpeh theina dingin phatthei bohpeh tauhen ti chu achaina kahin seidoh nom in tin. Kakipah e, aban video phat le damsel in kimuto kit taute.